Yén bo ngelah bupati seni, jeg seni guminé. Yén ngelah bupati demen ngajak pemuda, jeg semua pemuda menyambut dengan antusias dan luar biasa. Dija ngalih bupati kéné. Jeg cara ngempuk batu. Atas. Cara pipis logam. Atas. Tekan pipisé jani. Atas. Agak uwug rasané, Gis. Sing kén, yang penting tampil tuh. No. Durus unggahang dumun. Nggih, ampun galak niki. Busan sampun dihibur oleh Bagus Wiprasta. Wih, konser bos ya. Siapa? No. Suksma. Suksma ring Bapak Bupati Murdaning Jagat Badung, Bapak anggota DPRD Provinsi Bali, Camat titiang, Lurah titiang sareng sami, Bu Kapolsek, mohon izin, siap, salah. Nggih. Babinsa, Babin Kamtibmas, suksma nggih. Hebat. Sing maan saweran apa yang 100? Pak Bupati di saat beliau, wow, gerudukan menek. Nyén konser gitu, Bapak Nyoman Agus Wiprasta. Yén bo ngelah bupati seni, jeg seni guminé. Yén ngelah bupati demen ngajak pemuda, jeg semua pemuda menyambut dengan antusias dan luar biasa. Dija ngalih bupati kéné. Sék-sék korék gumi Bali sing ada. Man libur 2 tahun nguyak Covid. Ini bin kembali dah astungkara. Nggih, unggahang dumun, wénten nika. Ané makotak nika ten pejati nika, nasi nika. Unggahang dumun, unggahang, nggih ampun galah Bapak. Terus Aji, terus unggahang dumun, kinten kanggiang. Nggih, siap. Nggih, kanggiang. Ya ampunang tiang bebalia nika ajengané. Nyang anak bisa Karangasem nasiné nyanan. Nggih, durus sing pada ulama titiang sareng sami, niki Bupati Murdaning Jagat Badung ketarengin angga DPRD Provinsi Bali, Camat titiang, Lurah, Perbekel sareng sami. Sané mangkin durus unggahang dumun pisuguh duéné, duaning sampun masa bijebos pacang kahibur niki satu malam suntuk hari ini. Nglantur niki, usan titiang wénten Rai Peni, setelah nika wénten Nyalonarang. Lunang Betara, langsung makemit mani semengan mani upacara bendera. Hari Senin, upacara mani apel dini pembina upacara bénjang. Siswa betén, luar biasa tuh. Ulang tahun Sekaa Truna yang ke-51, Sekaa Truna Tunjung Mekar. Oh, yang ke-51. 5 tambah 1 sama dengan 6. Mari kita tanamkan nilai-nilai spirit, nilai-nilai sesanti dan angyu bahagia untuk mewujudkan Badung yang luar biasa hebat. Ini harus bangun sareng sami nih. Ini tiang pang sing kedidian, durus unggahang dumun. Bapak, yén Bapak dumun ngunggahang dalam bani, Pak. Durus dumun, Pak. Iki ampun galah niki, unggahang dumun. Yén Bapak ten muka, anak titiang nak ten bani nika, Pak. Kok balik iki, Pak? Guru, unggahang guru. Durus, durus, menteri-menteri bani nyanan. Pak Bupati sing muka sing bani. Padahal boleh samping ni patuh. Sing buka ke aja Bapak. Nak bingung, uling tunian Bapak magening, suba kéné-kéné, onyen oleh besek tuh. Bén magening bén sing, aduh, bén liwat gening ané. Bisa lindungi, bisa leb dong. Nggih, buka dumun ajengané di dalam, Tekep nika ampunang kutanga minjebos dados tukar dengan uang 100.000. Tuh hebat nih. Ning ngelah nyama pang ada ajak makangan di jalan kon tompel. Bel. Nah, ring penabuh. Paman latihan nih sekan. Nah, jak apa jak gamelane wok-wok sekalian gitu. Ah, jak raga santai kan nak buhut benyah-benyah apa aja pesone kakak. Ah, bel. Wang medap-dap, medap-dap, medap-dap. Itu semangat. Latihan uling 2 tahun, no. Tuh bingung, tuh bingung. Tepuk tangan untuk penabuh druéné. Bukan masalah salah, bukan masalah baik, bukan masalah buruk, tapi menjadi semangat walaupun lingsir-lingsir, semangat untuk menampilkan kreativitas seni. Ini yang perlu kita apresiasi. Busan tari pendek bin gong bin makutang bin inget ngedik gitu. Tapi kan semangat ini harus didukung. Setiap ada ucapan madan acara ulang tahun pemuda, kanti né madan penglingsir ikut ané madan berpartisipasi, bahwa ini menunjukkan ané madan Tunjung Mekar menjadi anak tauladan yang hormat kepada penglingsir. Kenapa né milu magamel? Kenapa? Nak reuni waktu ngewu Sekaa Truna né mau perintis né. Né Sekaa Truna né pidan, mangkal jani luar biasa durus. Bapak Murdaning Jagat, Bapak Bupati Badung. Nggih, Bapak Bagus Ali Sucipto, nggih, anggota DPRD, Ibu, nggih, Bapak Camat, Ibu Lurah, terus, nggih. Nggih, alon-alon. Tangan yang makelo sing kecunduk. Nggih. Apa kadén pelih, eh? Terus anget-anget pikiran nak Covid guminé. Tapi jadi ngidang ketemu kan luar biasa. Satu-satunya pemimpin yang mengikuti zaman inilah Pak Nyoman Giri Prasto. Pidan lén gending né, jani lén gending né, nganutan situasi dan kondisi. Cén demen pemuda, cén demen masyarakat né, itu yang disungguhkan kepada masyarakat. Magending bisa, dadi bupati bisa. Lawak bisa. Hah? Raga mesti ngelah gaé né. Raga dadi bupati milih mesti ngado. Dan jadi bupati, jadi kepala desa kan gagal. Tapi kan ini luar biasa, maka dija cing ngalih bupati, nyén ané ikut goyang, banga jinah. Itu nak sayang tawang Ji. Iya. Karena beliau mengerti tentang ané madan prinsip seorang pemuda. Uling pidan sekoné dadi bupati, dadi DPR, biasa ngayah menang kerja, set, ngayah menang kerja, ngayah, ngayah, raga lah urusannya. Jani dadi bupati tetap tidak ada perubahan, malah lebih memperhatikan seni budaya dan generasi muda. Makanya tepuk tangan untuk Bapak Bupati, luar biasa. Suksma niki acarane luar biasa. Dija ci buin ngalih acara spektakuler kéné, genahé jimbar. Oh, ajengan jani pamamarga durus ngajeng dumun sané durung, sampun titiang renguan tiang nak ngandung niki mo. Ke ngorta biasa-biasa ke niki. Nah. Ngajeng ampun, Bu, sampun tiang renguan, Bu, nggih. Nah, busan nukana Rai Peni pesuang malu. Rai Peni nuju ngrinding bokné. Awak ngrinding bok. Iya, Rai Peni pesuang malu gambelné sing ada gaéné. Angkala raga pesu malu pinyep raga kolab ajak Rai Peni. Oh, misi kolab nih. Misi. Berarti bah pingsan. Tadi gitu. Kolab tuh. Kolab tuh maksudnya kolaborasi. Kolaborasi. Ajak Rai Peni, angkala Rai Peni dihadirkan, angkala jadi kan luar biasa. Luar biasa. Dija ci ngalih di acara ulang tahun yang ke-51 dihadirkan Selokontong Mas, dihadirkan Rai Peni. Ya. Hebat, dihadiri oleh Bapak Bupati, Bapak DPR, sareng sami rauh rainane mangkin jangkep. Khusus. Khusus. Bu, jalannya macet, Ustaz. Dini gén gumi Badung terasa Gianyar. Jadi gitu. Banyak peliatan. Janganlah peliatan. Di Gianyar peliatan. Tapi nyenyeh cang bisa ulung dini. Adi gitu. Jalan Raya Semer, onyo. Belok kiri, Jalan Raya Semer, ulung lah sing kuang langi sing bisa di Semer ya kan. Oh, nah. Nanti cang berpikir sebenarnya bani sing cang liwat kelod mai. Adi gitu. Ben nepuk nak ini nya. Oh, ané ngamuk tuh. Tawang cang ané ngamuk tuh ke uling gumin ci Tabanan tuh. Liu di Tabanan nak ngamuk-ngamuk gitu. Nah, sing liu ratoan lah. Cang salah satunya. Nah, bujang nak kecewa, makanya stop membuli, nak bagian dari proses tuh. Engken. Bes, makanya nak keweh zaman jani ke dewan-dewan, bes liunan. Ya, zaman kali juga, makanya jani ini apa dia paling penting nemuan? Apa? Keluarga, kalau jadi dari lemo sayang nak keluarga, dengan si dini ibu-ibu, konyang jegég-jegég, mapayas jegég-jegég. Karena apa? Beliau itu menghargai seorang wanita, dini tuh sayang nak luh tawang Ji. Oh, yén cang nak sayang masih jak nak luh. Mengken. Yén jak kunang kija-kija nak cang sayang saja. Sayang engken. Yén cang ajak kunang kija-kija pasti madandan. Kija jadi madandan. Senggol. Pedagang kemo. Kayang nih ibu ke pasar rakyat, oh cang milu kemo bin magelut. Ajak kunang nih. Magelut biasanya. Adi bisa magelut. Iya, jak kunang kija-kija magelut. Ah, romantis. Sing. Sayang. Sing. Cinta. Sing. Mana di magelut? Yén to lebang magenep beli tuh. Lima cicing cuy. Ukuran cang gitu nak cerep. Jak kurang sayang ada demit tuh bodoh lemo. Ijang demit itu sesuai dengan prosedur. Maksudnya ingat? Yén bo ada urusan penting, semengan mara bangun, Pak, pis gitu, mara natang lima, bo biasa bangcang ini. Udah bagi pis? Biasa 105. Oh, 500? 100 kali, misi limang kali. Limang kali itu gitu? Anggon mayah parkir, jak mengon ngencah di dua kali. Kéto kurenan ci nu. Iya. Nu kurenan ci natang lima. Wajib tuh. Auren kurenan ci dek kéto nah. Belajen kurenan ci kurenan jahat udan. Engken. Bayangkan kurenan ci 2,5 tahun mau PHK gara-gara Covid, tapi kurenan ci sampai detik ini sing nu cara kurenan ci, kurenan ci mandiri. Oh, kurenan cang BPD. Tadi BPD nih. Mun kurenan ci di Mandiri, kurenan cang di BPD. Sing, maksud cang kurenan cang tidak ketergantungan. Kemudian kurenan gantung. Kurenan cang tidak membutuhkan. Wah, tuh bang ngemem tuh kemang ya nan. Serius tuh. Mem? Tuh apa? Membutuhkan. Tuh bang, yén itu nganti mem nyaluk cawet ya wah. Maksudnya tidak memerlukan. Kurenan cang sing memerlukan cang biar ya saya megaé. Kurenan cang nu dua kali pis, sing cara kurenan ci. Kurenan ci dua kali pis. Dua kali pis biar mau PHK dua kali pis kadang ci nu cara kurenan ci. Berarti mulai buka-buka bisnis tuh. Sing. Trading, trading tuh. Sing. Apa dah online, online tuh. Sing. Jual beli gini tuh. Bah, apa orang nak sing? Men dua kali pis engken. Dua kali pis. Maksudnya? Dija cang cang pis bakat tuh. Betén galeng sepel cang bakat di lemari cang sepel bakat di betén kasur sepel cang bakat tuh. Cek dua kali pis. Sing dua kali pis ada. Apa ada nih? Ukuran ci ada SPG. SPG itu apa? Selalu pati groksak. Sing, kurenan cang aktivis. Aktivis. Aktif ngalih pis. Yén kurenan cang bisnis, kan? Oh, bisnis kemudian. Bisnis ya, jual elektronik. Beluung ada kemajuan, ada ando. TV, kulkas, ini gitu lah. Ada luung do jual elektronik, ada ando. Makanya umahné dadi losmen, jadi. Wih, hebat sih. Apa? Maju. Maksudnya? Sekat nih lah losmen. Umahné dadi cang yakin ci Pak Nyoman ci mang bantuan. Sing. Masa dadi losmen, dadi sugih aja ci ngadep elektronik kan? Onyo madep tuh rumah cang dadi losmen. Bener losmen gedé? Sing, losmen. Apa sing isi nu? Maksud ci? TV ada apa, pokoknya ada apa. Terakhir kulkas ada apa jakurana? Pokoknya, duh, ada apa nih, kena barang yang besar. Apa kulkasnya busa apa gitu ya? Tadi usak. Onyo mamane celepang nyem gitu ya. Nah, kulkas sing nyem lebelengeh. Makanya nak kurenan cang gitu, bekujang mah nak gitu ya bakat iraga nak berbangga kan dadi nak Bali. Ya, dadi nak Bali harus berbangga. Patut serjani ini angkala kenapa pemuda harus kita jaga dengan baik? Apa? Karena pemuda inilah sanak putun banjar. Ini yang harus dia tidak terikat, tapi dia terikat. Ini adalah generasi Badung ke depan yang akan menjayakan Badung, yang akan memenangkan Badung, yang akan, apa adanya, menghidupkan Badung. Makanya terjadi ini mulai pariwisata, mulai bangkit. Mudah-mudahan sebelah ini madan kepemimpinan Bapak Nyoman Giri Prasta bisa bangkit lagi, membawa Badung ini lebih jaya dan jaya lagi ke depannya, Pak. Angkala doa terbaik. Bo, pasti do, jani bo mulai macet-macet jadi jo. Milo aja nih mau macet-macet. Tamu-tamu jani bo. Meh, cang kangen Bapak atau misi ngabonare itu, Pak. Harus Pak bangkit, Pak. Gani ibu rencang ngabonare. Inggih. Pas ngarekasih, "Bu, ngabonare mabanten," gitu. Mabanten? Mau ngabonare gitu. Nare misi jinah. Oh, berproses hidup tuh, berproses bin berputaran bin ya rame gumi nih. Ini bukan. Tapi jani kan ke rame. Oh, mulai rame. Nah, kalau gumi Badung nih ke rame. Tenang ke ci gumi Badung ke rame. Gayang nih ci milah-milah mau man. Ini mesuang kucit nih nih. Ini ci orang pesu. Mat sing guen-guen ci yang pesu, cang. Dingin. Mat sing guen-guen ada orang galah ci orang pesu. Aduh, galah. Eh, sing galah ci pesu, kemudian ci bawa pesu. Ini ci orang pesu. Bisa dong, inisiatif di dian kan ya? Kemudian inisiatif di dian, ada dia jam ngaun ci. Apa? Saya sing ada ngaun ci. Jang kong ci, jang. Eh, cang sing ngadeng ibu ci dawang ci. Cang wani ku yang ibu ci. Bapak, cang. Maksudnya saya tidak ada mengeluhkan kamu. Cang eluh ci, cang, cang wani. Sing ngoyong malu ci ada masalah apa jadi? Nih, mau nih saya. Eh, lagian baca yang mau nih. Eh, ci ada apa Bapak Bupati Badung nih? Lagian baca yang mau. Panawan di dasar. Apa belajar ci? Ci ngawang apa ci? Eh, ci pakai lu banci. Ci seperti tidak ada ngomong. Lagian apa ci? Maksudnya ini boy. Angkala ci Pak bisa ci siap. Sing maksudnya. Nggih lu boy. Kasih dulu pendapat ci. Sing lah ati ci deh. Bapak Bupati jadi ini nih. Nih Bapak Bupati nih. Yang lah Bupati. Tuh, Bapak Bupati. Yang lah Bupati. Yo. Yo kan sing repot, adi ci repot. Nah, tapi kan hargai nih. Belajar aja lemo. Tiga ada uno seniman pesu ngebles. Tiga ada nak pesu ngebles. Ada cara Cina pesu makeladan. Ada jumah biasa. Bisa nyo kurang takon, "Di makeladan, Pak, nak bawa pesu, Mak," gitu. Sing kurang cang matakon kene, "Adi makeladan, Pak, nak bawa pesu, Mak," gitu. Sing mana? Kutak-katik, kutak-katik, kutak-katik. Man, kejap kutak-katik, kutak-katik, pesu lantas. Apa nih? Hah? Apa pesu? Cicing, cang. Oh, cicing lah cicing? Lah. Gemrong? Gemrong jitnya. Mendas, eh? Luglik. Mencing lah cicing. Sing kuluk lah, cang. Oh, ya kuluk, gemrong, oh. Sing, sing luglik, sing. Oh, nasi kan luglik? Luglik. Oh, jitnya gemrong. Luglik, sing. Adi konyang luglik? Bekuris, cang, wana. Lanjut, Pak Ji. Wah, tadi ini madan pragina, lanjut, Bapak nawang etika. Lanjut. Iya, Bapak Bupati walaupun kita menggenep dawah seni dawah, oh. Oke. Menggenep dua. Pici belajar, Pak Ji, dadi warga Badung, belajar, Bapak nawang etika. Di mana? Menyini. Rumah etika, eh? Etika, sopan santun. Sopan ya, pengudatan si kota, belajar lu sopan. Buat lah. Sing sopan ngamah, sopan santun. Santun supaya anu jadi mangku, kan? Cing, cuy. Lo, Ci. Lihat, Ci. Seduluk, Ci. Oh. Ya, ngomong. Aja bahasa nama. Siapa gede aja? Sing cang ada iban, cang kan? Kok cang bisa ngelah timpal cara ci itu, Mas? Saya berpikir bisa ngelah timpal cara ci, masih. Cuma nawang lo tadi ngaji kita semangat aja, boleh pindah apa latihan. Pesu plus yang menghargai. Aduh. Iya. Gedé, Gé. Iya. Gé, bengong ci depan ini, ya. Iya. Ganteng-ganteng penabuh. Aja deh, merah tuh. Tapi nu kalah né penabuh. Masa? Penabuh cangé cuma wayah-wayah sih. Oh, kebiasaan né? Umur né. Oh. Maksud ci? Paling muda 79 cuma. Jelek-jelek jeneng né. Jelek-jelek sujénan onyo. Sujénan nggih. Onyo kéné. Aduh. Sing suci ada perok ada ya. Manggal pengijang né kok arahum ada. Eh, dalam bau malu lah. Oke, nah. Kan pun latihan niki nggih. Sampun nggih. Sampun. Ada mesemir penabuh itu. Mesemir. Bawa ke bandara. Apa? Tuban. Punya latih, weh. Oh ya Allah, ya Allah. Eh, kenapa sing nyak mabesikan? Karena sing misi ugal. Dalam kesenian gamelan ugal itu penting karena itu akan memberikan sebuah pimpinan. Tapi itu pas liu nyangin ugal, ugal-ugalannya nah. Nah, jadi mulai, Bang. Yuk, yuk, Bang, yuk, Bang. Ayo, ayo, percaya atau tidak? Ah, jemak, rolling door kunci mah celepang apa? Makanya ini nah harus ada ugal. Sama pemerintahan harus ada pemimpin. Ini pun harus ada pemimpin. Ini kengugalan, nyén, Bapak. Niki jenengan. Ini jenengan. Ah, itu baru benar. Eh, ini ugal jumlah ke ben pelih. Sing. Pak Oles magamel di belakang. Terus oles-oles kéné, magedik sing, tapi di mana terus kéné Pak Oles ada. Nah, kéngkén jadi nih. Nah, gula biasa bikin juga. Liu lan Pak Oles kéné. Kéné limané terus habisnya magedik, magedik langsung nih kéné. Ayo, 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 ayo. Nah, nah, stop, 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 stop. Stop, stop, stop. Oh, Bapak. Oh, Bapak. Nah, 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 stop, stop. Oh, Pak, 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 Pak. Cek, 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 cek. Ayo, satu, dua, tiga. Ayo. Ayo, Pak, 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 Pak. Oh, gini, gini, gini caranya. Ayo, ayo, malu, ayo, malu. Peman latihan nih. Nah, gini caranya, ben ulang tahun ben bulan nah. Nah, iya, iya, sabar lantur, sabar lantur. Becik, becik, kalau bos buat magamel langsung mimpus gitu. Luar biasa, benar-benar. Sing nak busan bong orang penabuh kangwang yang gamelan yang masa masalah yang penting magamelan. Nah, benar. Konsep iraga di Bali yang penting nak ayah-ayah tuh. Iya. Mungkin bisa. Ikon bersolidasi, nah, ini lagi. Apa? Apa? Ikon bersolidasi. Apa? Ikon berpartisipasi. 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 Ber. Bar. Par. Par. Ti. Ti. Si. Si. Pa. Pa. Si. Si. Berpartisipasi. Berpartisipasi. Bisa sing orang berpartisipasi. Itu bisa, ya, Di. Oh, ternyata bisa, bisa. Nah, harus gitu, mau. Oh, benar. Ini generasi tua nih kan cikal bakal seka truna nih, makanya jadi ragane magamel. Oh. PKK. Wih, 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 selama ini di media saja ada lagi. Inggih. Di Banjar Peliatan, mana rasa tuh, di Banjar, mau tahu Banjar mana di dalam? Banjar. Di jauh. Nang kota. Ya, Banjar apa nih? Wong. Di Kuwung, men, di Raya. Kalau atas kita di, di Tegas, di Tegas. Ini nak tenget di gumi dini. Masih dikit. Di daerah Peliatan nih, kepala lingkungan nak mangku. Masa? Ijo-ijo ngaba bajro. Anak pesé kepala lingkungan ini bajro. Apa? Sing jemilah ngaba bajro, kada ci mangku nih. Coba pikir, Cang. Kepala lingkungan ini pesé ini bajro. Pak Bajro. Do nih, anu nih, semangat bareng pemuda, kéngkén carané pang idang menghadirkan beberapa bintang tamu. Nah, bong orang san kedua pemuda, nah pemuda ngelapis ke 4 juta, pang idang ngelit lo kantong mas, Pak Bajro nyumbang, pakainya. Nah, itu Pak Bajro langsung pis, Pak Bupati kamanya. Sing gitu. Cara ngorin hadis, sing gitu, nak subuh. Wah. Saya nak pemuda, cang ngorin pemuda, eh. Hah? Begitu nak kreativitas tinggi. Nah, coba bayar apa kalau orang nah. Sekarang beli cang lah. Iya, nah di Badung belum ini kreativitas pemuda, di Tabanan ini kreativitas pemuda aja, eh. Benar ada ulang tahun pemuda itu. Pemuda cang ajak 242. Liu dong. Ané aktif dua kan. Oh. Ketua aja juru arah kan. Karena sisanya onyo dari juru arah. Pidan ci kan di pemuda ci dari apa? Juru arah masih. Bu repot dong. Nyuman cangé juru arah paling aluh. Adi aluh. Kemudian sing. Maksud ci? Cuma kéné mau arah. Harus kreatif ya, tapi ini yang depan ninggalan. Iya. Kreativitas daripada pemuda, tapi perlu cang orto aja, Ci. Masalah pribadi cang. Iya. Oh, cang ajak Adi masalah ada, Ci. Iya. Adi. Adi, Ci, iya. Kan teman SMA, bareng. Boleh, gitu? Orang kuliah sini. Kuliah luwung dong. Iya. Mungkin ini. Kita ini mau dari ketok, nagih megaé. Di jauh, guys. Nagih dari pramugari, Ci. Di luwung dong. Oh. Eh, pramugari itu main ke luar negeri. Oh, Bang. Luwung dong, Bang. Oh. Penerbangan mau dibuka, oh, deh. Sesai, Bang, Bang. Tadi sing, Bang. Sesai, Bang, karena di pramugari, nagih dari polwan, Ci. Eh, polwan, be luwung ngamanang negara tuh seribu tuh polwan hebat, oh, oke. Sesai, Bang, Bang. Tadi sing, Bang. Sesai, Bang, jadi polwan. Main dia. Bola tas yang sempat sati dengan, Ci. Apa sempat, Ci? Eh, si Nuri nagih dari ibu rumah tangga. Eh, lemah lengah, Ci, weh. Heeh. Iya, ada nagih dari ibu rumah tangga tuh luwung dong. Kenapa? Tuh tugas paling mulia dong. Ibu insan budi utama, iya, betul. Cang dari beli nih, heeh, dari ibu rumah tangga, heeh, dari polwan, dari pramugari, pasti bang, Cang. Sing, Bang. Bang. Sing. Bang. Sing. Sing, lengah, Ci. Aduh, Cang. Bang. Sing. Adi sing. Masalahnya, adén cang muani. Iya. Masa orang jadi polwan ada tuh. Oke. Jadi ada orang, "Tolong maju, di mana maju?" Aduh, mau tembak yang mana ya? Jadi ada cuma lengah. Ajak Adi jalan-jalan ke Ceko. Ceko aja. Ceko aja. Ceko Maria. Makanya gitu. Anu itu lah. Generasi muda harus kreatif. Heeh. Apa ngelah kreativitas? Betul. Menunjukkan generasi itu harus kreatif. Ya, betul, betul. Kerjani lagu ini igel-igelan. Igel-igelan. Usan mau pendek. Pendek, tarik pendek. Begitu misi jani nabuh. Nabuh. Ini generasi-generasi tua tuh mau Iya, make up. Harus make up tuh. Busan Bapak Bupati mengaturang gending. Oh, ini aja, ini kan mbok artis mayah pedidi panggungnya. Tadi gitu. Kan Pak Bupati nyumbang untuk pemuda langsung megending. Biasanya kan artis dibayar. Hah? Ini artis mayah. Hebat tuh. Gending bisa apa dengan gending itu bagus bicara dia. Nyip. Bagus bicara anu di Buleleng itu. Di saat beli. Ijo ci mana ada anak pitaro. Ya, kan? Ada ci leluhur kan, Ci? Ya, bagus. Bagus Wirata. Wirata. Wirata ini kene-kene ada. Di saat beli benar-benar sayang. Begitu. Apa, Ben? Tahu, tahu kan tahu aja. Cici gending nyén sebenarnya tahu aja. Ini pertama aja lagu cewek. Ini teman saya. Ayu, Ayu Saraswati. Oh, Ayu Saraswati nih, geger. Bisa mengenai, Ci. Sama, sama, kene deh. Aneh, kan? Di kene. Halo, nih, nyén, nyén, nyén. Ayu Saraswati. Halo. Oh, biasa di tepi TV ini biasa. Oh, iya. Oh, di tepi TV ini. Di kene. Jam 9 biasanya di Oh, gitu. Oh, nah. Ngeneng, ngeneng, ngeneng. Di kene. Ayu Saraswati lah ngeneng ini. Oh, bukan pada, pada aja di kene. Di TV, TV. Betul, ya. Saya pang tawa aja, Bang. Gending, gending, bocah betawa aja. Iki, iki. Nyén, nyén, mengenai nyén. Ayu Saraswati, ada Saraswati. Yang lagi bungut sih, lagi ini. Ini kan temen mengenai. Kenapa kena gitu? Niki, kene. Ada menakon sama mana? Sik, sik, sik. Duduk sama mengenai. Niki, kene. Makin mati. Oh, bisa ya, bisa. Yang suba mati, maka kéngkén. Lah sing kéngkén, yang suba mati, nah mati, nah sing kéngkén. Apa judul lagu, Ci? Mati sing kéngkén. Itu judulnya program apa, Pak? Apa? Ngaben ke 6 bulan juga. 6 bulan. Tahu, tapi ini lagunya lah, Wak. Ada penyanyi ini ketapel jadi nih. Iya. Salah satu masih cang fan-fan ya, yang. Iya. Nih, nih, nulis Rai, Rai Ben Mani. Ini Rai Ben Mani. Wah, ini keriting dah. Rai Bene. Ada apa Rai Bene? Ada kayaknya ada wajib lagunya. Terus kelenting katas, batu buletan katas, gitu ada. Iya, ada gending itu. Cang, itu ada gending pes kelenting katas. Pes kelenting katas, batu buletan katas, mana kata-katanya? Oh, cara ngempuk batu katos, nah gitu. Ya, kadang dia batu buletan katas, kadang dia. Bisa aja gending dong. Waduh, waduh, waduh. Sekarang? Lah, dia, Pak Bupati kan lebih. kéné-kéné. Nah, iya ngomong, sing ada, sing ngomong sebenarnya. Gedé gerak gitu. Iya, pacek sana. Aduh, Ning, Ning. Ya, Allah. Nah, nah, mana, mana? Bisa dah. Jeg cara ngempuk batu. Alih-alihané jani. Cara pipis logam. Tekan pipisé jani. Cara siap kena taji. Iya. Bungut ci katos. Konyang katos. Cara siap kena taji mangan. Hah? Dimangan. Mana, Bang? Tékol. Iya, iya, taji tékol ngéngkén ci ngedék ya. Eh, bojog ireng. Siapé tékol. Oh, berarti bait kedua tékol. Tékol. Ulang, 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 ulang. Cara siap kena taji. Tékol. Ais, gaya. Baongé jani. Tékol. Sing nyidang nyengengé. Tékol. Agek Wayan Bongol sing milu. Katos. Adi katos, tékol. Engkén. Agek Wayan Bongol sing milu tékol. Cina bener ngaji. Aduh, lengah. Sampai Wayan Bongol cangé tékol berarti cang cerai nih. Dia lagi cerai. Harus katos malu. Orang tuh orang tékol. Ini aja ciri kurang nih, nah. Eh, Cicang. Saya itu salah seorang yang mencintai dan menghargai seorang wanita. Cang bani, tidak kurang, ah. Coba deh, Keng. Eh, borang ci, kita, misalnya, kuat, gitu ya, dong. Di Karangasem? Karangasem, dong. Ayo, ikut kamu. Iya, ci, lima lega, ci, sing dekau, ci, kijo, ci. Nah, gitu, panitiané, Pak, ngigel diculik. Ada apa kamu, gitu. Ada, dong. Sing nasi mulihnya. Ada, gitu. Ada sing mulih. Ngigel diculik, dong. Désa Culik. Mana ci, gitu, kamu? Masih jam kuda, ya, cuma? Jam 3.30. Us, maluin cang jumah. Cang jam kuda? Cang jam 2.30. Oh. Cang jam 8 sama jumah. Adi kita, Di? Cang sing milu kemo. Eh, kawan, kita sing milu, tengil, pungut dia. Mana jam 3.30. Bener sih jam 3.30 ya, Kak? Oh, ada batas suka cuma seret, gitu. Ada jongkrak, cang mobil, cang, eh. Hah? Adi mobil, jongkrak. Jongkrak, motor. Ya, coba lah motor kan sih. Impian lah mobil. Mobil apa mah jongkrak? Bisa, ada motornya jongkrak, cang langsung tes. Jang, jang, cepit, atas aja pintu, jang, jang. Boleh gitu? Langsung ketok pintu deh. Hah? Ah, buka pintunya, Ma, katanya. Mananya? Mama kurang saya. Jeneng cara kucit, Mama, masih. Nah, Mama kucit, maksudnya ci sing ngerti. Boleh gitu? Buka pintu, ci. Buka pintu, ah. Senyum, ya. Apa senyum? Engkén. Tumben ibi dijak bujo, ci. Bujo, engkén. Cek kasar menjadi, ci. Apa orang? Jang, wanti-wanti banyak yang pedang bangun, dia jadi biar ci makan kinan kene, dia jadi merokok di selemah, di selemah, ayo ke depannya. Hah? Jadi ini pulas, kurang cantik ini pulas, dia belum jalan pulas, sudah, ci. Ini mending ngomong gitu. Kurang cantik. Eh, wah, kepala rumah tangga cina muani, coba kali ngomong gitu, kurang cie. Iya, bani kurang ngomong gitu, jeung ulian bani. Eh, siapa nih? Ulian. Siapa nih? Eh, kepala rumah tangga. Bani. Bani. Eh. Bani ini boleh. Siapa nih? Bani sing. Cang yang tano kemo. Ya, ulian, kecil, kecil. Kurang jelek-jelek, kecil, gede, kecil. Siapa gedenya? Jeneng ci mesepuk bungut ci ada getap ci. Mencik kan? Kangen tano tapi wane. Wane kan? Nah, yang masalah minum-minum, cewek kan, mitra biasa. Eh, lu balik ci wan yang tano misi mau mitra ci. Tawar aja ke matuan ci ulian aja, eh. Matuannya. Matuannya mana? Si mungkin. Adi sih? Bu mati. Adi lo ulian aja, eh. Si nyangatang si mungkin. Adi sih? Nah, iya mitra ini. Ada, tidak mau. Sudah soleh, weh. Mitra ini kengken. Mitra ini kengken. Iya aja cang akal akur, iya aja cang akrab, kengken raga cara mereramo, pasti ada istilah mantu, ada istilah apa dan matua. Matua. Tetap ya raga mereramo. Iya, barangkali kita nak Bali kenapa terjadi banyak perceraian? Kenapa? Iya, karena nak Bali itu nak tuh borang jang ada masalah unggah di media sosial. Iya, betul, betul. Iya, angkala cara nak unggah di media sosial ini. Iya. Ane muani ngae berstatus. Iya, betul. Dulu secangkir kopi kau hidangkan. Oh. Sekarang jangankan kopi, tanaman pun tak ada. Teko bemeng jantu, eh. Wi, ada apa itu, Wi? Kok gitu statusnya? Coba Wi sama Ge, pasti tak buatin kopi. Jumah cang ada gitu. Enggak. Coba aja Ge dulu aja nganten, pasti tak buat tak seduhin semeng-semengan. Sajan betul juang. Mana gitu? Seduang kopi semengan, seduang susu, tengah ini petang ini seduang teh. Hah? Mau PHK lantas kurangnya bungut kurangnya seduh. Padahal gitu, ane lo ngae masih status. Dulu kau mencintai aku, sekarang jangankan engkau menyapa, menatap pun engkau tak pernah. Teka bang mengku, ada apa itu, Gek? Kok gitu statusnya? Ayo kita makan keluar yuk. Asal ada nak luh pemekurenan tadi ajak makan, dadi pemakan. Iya, kenapa sih? Yang ngoyong malu. Engken, engken. Asal ada nak luh pemekurenan tadi ajak makan, dadi pemakan. Prinsip apa tuh? Tuh ada prinsip playboy. Ada ci apal. Cang pelaku. Ada. Ci pelakor, ci. Ada pelakor, pelakor udah wanita ya. Ci pelakor masih. Pelakor apa? Perebut lak-lak orang ada. Jadi sing gitu. Banyak kali gitu. Cara jadi nih, ci gending, lén naik gending. Gending. Gending apa ci lén bisa? Lén bisa gending lén ini baru tuh. Ini kengken. Ini masalah sosial, masalah sosial tuh. Ini ini. Sing kengken dia ada pedih, cak, yang penting cak sing pedih ya yo. Sing mau payu lén. Jadi dia pedih, iraga pedih kan payu deh ini. Payu pedih, cak sing pedih cengken. Nah, nah, nah. Orang kita punya jalan aja nah. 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 Ya kan, sudah pedih, sing gitu. Kan, rai pedih. Nah, nah, rai pedih, gitu, nah. Sing pedih. Nah, ci, kan ngortang ya, nah. Nah, nah. Nah. Sangat kumat nyaman. Oke, oke. Apa lagu nih, Lén? Ini gini, duwe. Jangan nyilih pising, man. Lo nyilih pising, man, gitu dah. Jangan nyilih pising, man. Lo nyilih pising, man, gitu. Itu nih, rai kene gitu. Gitu sing maksud yo. Bungut nih sing bisa kena nih bebenah. Ada yang coba tiang kepisah ke dajana. Bodoh. Nyén nawang iya enyak masilian. Astungkara ya sing jumah. Iya. Sing jumah nyén silih cipis ya. Ada jangan nyilih pising, man. Luar nyilih pising, man. Apa judulnya? Sing lapis. Iya. Sing mau bekel empukan. Oh ya empuk sih kan mau bekel kan empuk. Judul. Bisa judul. Bisa, bisa. Ayo, Bang, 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 ya. Oh. Nah, nah. Ayo coba, Bang, Mas. Nah, nah. Mas, Mas, Mas. Ya. Nah, nah, nah. Udah sebut tangan untuk Soki. Luar biasa. Ngelah potensi begending jadi ya. Mau mulai nih. Woi, puan mulai bo nyinep karyane. Musik beliwat. Iya, nih. Lelo, lela, lolek, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Oke. Oksigen. Oksigen apa? Jumunan dijebak. Once again. Oh, nah, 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 nah. Ya, bungut. Cara bisa bahasa Inggris bungut sih. Oke, please once again, ya, once again, once again. Nah, bilang apa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Oke, boleh dia. Dalam hati kan. Tak, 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 dot. Oh, Mas, dalam hati, tak, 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 dot. Nah, tuh. Oke, coba, coba, ya. Coba. Adi ci milu kledak-kledak di. Tek-tek cang bungut ci mari. Sekenang deh. Nih, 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 bawa, bawa, nih, bukti, cang. Yo. Ngerti kan? Nah, nih, nih. Yo. Sekarang, boy. Buat liang panake pelalian, nanging tu sing nyidang tiang tondén gajian. Buat ngajak kurenan ke salon, mara tiang buka pegawai saloné mulih. Yé. Mara tiang buka, isin dompété begal. Saling ke salon, meliang panak pelalian, meli bas nu nang sekar. Tit, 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 tit. Onem. Meli bas nu nang sekar. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Tit, ada munyi kletat-kletit. Kadén truk makilik, ternyata mau tabrakan. Engkén. Pules mah. Les, Bian. Kadén nak terep makirig, kilometer listrik nyalé. Ngis. Makita tiang menangis, ajin lengis menék turun, minyak goreng ada langah-langah. Si magending apa makaang? Makaang sambil magending. Sing kéto gending Rai Peni. Inggih. Yén Rai Peni, yén it, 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 it. Yén on, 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 on. Yén is, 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 is. Oké, to. Contoh, ngis, tiang kita menangis, meken majalan magaé, motoré sing misi lengis. Iki gitu. Yén is, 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 is. Yén it, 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 it. Yén on, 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 on. Oh, jadi coba kata lén. Apa tuh? Li. Oh, gampang. Li, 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 li. Li, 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 li. Udah. Maksudnya di belakang nih, li. Belakangnya jadi li. Ada. Hah? Gampang, lo ada cicang. Li. Hah? Tiang mula anak Bali. Bisa. Tiang demen melali. Ai. Ke gumi Bali. Ai, luar biasa. Bisa ya, Ji, bisa. Apa? Bisa, Ji. Nah, coba. Coba. La. Nih. Sik, la. Nih. Ini maksud Ji. La. Nih. Tangguh nih, Jin, la. Oh, tangguh ya? Gimana memuncuk? Sih. Tangguh, tangguh kata aja, la. Oke, itu nama gending misi la di tangguh nih. Oh. Nah, nah, nah. La. Bapan tiang mula galak. Demen lali ke Padang Galak. Asik. Neked ditu mesuang. Lapor. Mesuang apa? Mesuang perlak. Oh. Eh, jawab. Ci, joplok kita lagi. Eh, Ci, ya nih. Nah. Tuh. Nyén aja. Hah? Nyén aja. Sing, tuh. Nyén aja. Sing, tuh. Coba nyén aja. Ada. Tuh. Nah. Sing, tuh. Oh. Tuh. Lan. Tangun nih, Jen, tuh. Kata, kata deh. Tuh bisa, Jen. Coba. Tuh. Kita tiang mula cantuk. Pas. Tiang demen meli jaja gatuk. Apa ngidang tiang? Apa ngidang tiang mau apa? Apa? Apa ora, Ji? Ya kadang apang tiang ngidang mau balik nak mau petuk. Otak, Ji. Ya, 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 coba jadi. Nah, Ji, coba. Nah, Ji, nah, Ji. Cang, tes, Ji. Apa nih? Iya, cang orang pintar sing perlu tes gitu. Oke. Contohnya, tiang mula anak jelek, sing demen tai melek. Menapa? Cang, Mang, cang, Mang. Nah. Nah, nah, jadi. Ada kewah, Bang. Mana? Apa? Cerot. Tuh. Amanya nih tuh, amanya nih. Cerot. Nah, coba, coba. Bang, tangannya cerot. Cerot? Udah jangan cerot sanget nyen. Gedé rainya. Oke. Iya, gitu. Uling mbokné keriting bisa lurus tadi. Cerot. Tiang meli klepon makecrot. Nya. Sing bisa. Sing bisa, Ci. Ci, ruwet aja katanya. Jani. Ayo, coba, Ci. Cerot. Tiang meli jaja klepon makecrot. Mara tiang majalan, tiang ngejakan bekecrot. Bekecrot. Penyanyi lagu ini, Ci, begini. Ini kan? Penyanyi asli ini, Ali. Ada.